Thangnai haphangni naikolmung bai kok rijagwi juda juda amchaini Tiprasa lukurok tong kwchang khe tongna khakaui 2003 bisio Teliamura Rongyatila Guchho gramo phailaikha. Phiya watwi kwrwini bagwi belai jwngjalo kwlai tongmani nukjakha. Phiya borokni jwngjalno supungnani bagwi kebo khoroksa swkangwi phaimani nukjakya. Themrangrokni jwngjal kisaswk sokomorna bagwi Teliamura bwkhaste naikolmungni chaitokmung bai juda juda amchaio tongnai uklogo kwlaijak Tiprasarokni hamkrai khlaina bagwi tai haphangni sepsap rina bagwi Mungiakami blockni juda juda amchaio swnamjakha Guchho gram. Oro sokphaikha Kakrasora, Nunasora, Holodiano khobwi kubuni thaini thamra hai nukhungni lukurok. Phaimani pher wngkha borokni dukhu birmani yakni kagwi tongnani bagwi. Haphangni kok rwma twi sepsap manya wngwi puilani thayano baksa baksa kiphilwi thangbaikha. Je thangyawi Rongyatila Guchho gramo tongwi tongnairok belai khe jwngjalo kwlai tongbaikha. Mungsaswk amchaini malkhung bai nwngjaknai twi sogwiya khe borok a twisao kuar khurwi twi nwngna karwi mungsa lama kwrwi. Haikheno borok bisi chi chuku romwi tonglai tongo o Rongyatila Guchho gram amchaio tongnairok. Nwngjaknai twi hamya ma nwngma bai a amchaini lukurok bemar manjagwi tongbaikha. O amchaio tongnai lukurokni sanmung wngkha ADC haphang borokni nwngjaknai twi biyal wngmano supungwi rwnani wngthun hwnwi. Tabuk naijaknai kok wngkha borokni bagwi ADC haphang tamo tang bwtang nahar. 2-3 দিন দিছে, এখন এই দিছে না, 4-5 দিন হয়েছে জল দিছে না। এখন জল তো ওই নাই, কষ্ট। কই থেকে জল আনে? জল এই নিচের থেকে লুঙ্গা, জল নাই, কষ্ট আছে জল। কয়দিন ধরে জল দিছে না গাড়ি দিয়ে? এই 2-3 দিন হয়েছে জল দিছে না গাড়ি। এই আপনারা সাপ্লাই টাপ্লাই কিছু দিছে না এদিকে? সাপ্লাই নাই, আইছে না সাপ্লাই। আইছে না এখনো? না। কারেন্ট আছে নি এদিকে? কারেন্ট তো আছে। কারেন্ট আছে। হ্যাঁ। তারপরেও জলের ব্যবস্থা নাই? জল নাই। লুঙ্গার জল যেন খান, রোগ টুগ হওয়ার সম্ভাবনা, অসুখ হয়নি? এই জলের মধ্যে পাতা টাতা পড়ে, পোক টোপ আছে, এর লাগিয়া এই কষ্ট করে খাওয়ান লাগে জল। গাড়ি ওই ওখানে দিছে না, 3 দিন দিছে। কোন জায়গা এটা? এটা বৈরাগীঢেপা। বৈরাগীঢেপা। হ্যাঁ। কত পরিবার আছে এই এরিয়াতে? পরিবার আমি তো গনছে না, জানি না। এই এলাকার লোকজন সবাই কি জুম এবং জঙ্গলের ইয়েতে নির্ভরশীল? হ্যাঁ।